Hello, nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau cov nam cov txiv hab cov phooj cov ywg, cov fan, cov viv ncaug tag nrho txhua leej txhua tug na. Zoo sab kawg nkaus li os, mo nuav kuj muab tau lub sij hawm lub caij lub nyoog rov qab lug ntsib mej sawv dlawg dlua hab lug thaam pem pav pem rua peb sawv dlawg tau noog laug caij laug nyoog laug sij hawm rua sau nuav dlua. Yog le hov kuv vaam hab ca sab has tas cov nam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov viv ncaug le mej, txhua leej txhua tug mej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo hab mej yuav qee mej lub sij hawm lug koom noog nrug rua kuv ib nyuag plag thaum pib kom txug thaum xaus seb kuv pav hab thaam dlaab tsi rua peb noog yom. Mo nuav kuv yuav tuaj thaam txug ntawm yug tej kev paub, kev pum. Kuv has rua mej has tas tsi yog has tas yug yuav has luas tsi zoo hab has ib haiv neeg zoo ib haiv neeg tsi zoo na yom. Tsi yog le ntawd, tab sis muab thaam le kws yug kheev pum hab yug paub lug es nwg zoo le caag, nwg muaj kev sib txawv txaav zoo le caag rua peb tau noog xwb no na. Es mej leej twg es noog kuv thaam ne mej ho pum puas yog le ntawd hab, los yog mej ho pum hab paub has tas sib txawv txaav zoo le caag mej ho sau comment qha huv qaab rua kuv hab na yom. Es yog le hov kuv pum tau has tas nyob rua ntawm peb cov Moob hab Nplog na yom mas nwg kuj muaj kev txawv txaav ntau yaam hab, tab sis mas kuv lug pav qhov le ntawm peb cov ntxhais Moob los yog has tas cov ntxhais nkauj Nplog los yog cov nam tsev nkauj Nplog, cov nam tsev Nplog ntawd yom, lug moog rua cov nam tsev peb cov Moob na. Moob mas kuv kuj tsi tau nrug coob coob nyob ua ke los hov kuv tsi paub hab na, tab sis mas paub le kws yug tej Moob nyob toj sab sawv dlawg ua ke sib txog sib law ua noj ua haus tej le ntawd yom, yug paub txij le cov yug pum xwb os. Ho cov yug tsi paub no ces yug kuj tsi paub has tas ua le puas muaj cov coj le ntawd hab zoo le ntawd hab no na. Ho ntawm puab cov Maab cov Suav los kuv tsi paub has tas yug moog nyob rua lwm ceg lwm qhov seb lug ho coj zoo le caag, tab sis raws le yug kheev pum lug moog es me ntsis me ntsis tej le hov no ces puab yeej coj txawv zog peb Moob na. Mas muab has lug ntawm has tas cov nkauj Nplog hov na yom, nkauj Nplog no mas thaum hluas nkauj no mas peb yeej tsi txwv tsi txav na yom, kev ua si, kev muaj tug hlub, kev moog ua lag ua taag xws le kws moog nyam nyam moog ua kev lom zem, moog koom kev lom zem, moog haus dlej haus cawv, ntuj teb taag mo mam le lug npaum los yog has tas le ntawd tej na yom. Mas yog tseem yog hluas nkauj no mas tsi has ntawm peb Moob los yog tsi has ntawm Nplog le yeej coj ib yaam hab yeej zoo ib yaam. Thaum ua hluas nkauj ces tsi txwv no mas yom, tsi txwv tsi txav no ces peb yeej tsi paub has os, qhov no mas peb yeej tsi has na. Tab sis kuv pum kag le ntawm es cov nam tsev na yom, cov nam tsev, tab sis mas kuv pum peb Moob no mas zoo nkaus le kws thaum ua hluas nkauj mas puab yeej nyam nyam ua si hab puab yeej ua lag ua tau tej le hov hab mas yom, tab sis mas yog thaum lug muaj kag tug quas yawg lawm no ces zoo nkaus puab kuj hloov hab na yom. Puab kuj hloov lawm hab puab coj txawv zog, puab fwm tug quas yawg has tas le caag los le peb Moob kaab le kev cai ces peb yuav quas yawg lawm ces tsis tham hluas nraug lawm na yom. Xab maim no lub nplaj teb kaub kaub nab le es xav le ua rua muaj xuv tooj txhua teg ces ntshe ib co nam tsev xab maim no haj le tham tham hluas nraug huv xuv tooj xwb. Tab sis tej nuav ces yug tsis paub na, tab sis yug has le kws yug ib txwm pum lug xwb os yom. Ces peb cov nam tsev kws muaj ib ob tug me nyuam hov na, tseem hluas hluas hov los yug kheev paub kheev pum lug ces puab yeej yuav quas yawg lawm ces puab tsis tshua tham hluas nraug na, puab tsis tshua moog ua si haus dlej haus cawv ua pleeg ua yi lawm na yom. Xab maim no kuj pum hab tas yom, kuj pum puab haus dlej haus cawv es muaj npus muaj nga na, ib lub tshoob tej le hov na yom, ces kuj pum puab moog haus hab tab sis hov ces yeej yog puab ib co nam tsev puab ua noj ua haus ces puab haus puab xwb os. Ces puab nrug puab cov quas yawg haus hab xwb no na, nws zoo le ntawd. Yuav kom puab sib yaum moog haus tom hab es moog coj hluas nraug los yog moog nrug hluas nraug haus no ces tsis kheev pum hab na yom. Raws le kuv xaam pum, tab sis mas peb cov quas puj nam tsev Moob es lub neej tam sim no cov muaj ob tug peb tug me nyuam tej le hov mas puab yeej keej haus cawv haus npias kawg le lawm hab na yom. Zoo le peb pum tab sis kuv tsis paub tas puab puas tham hluas nraug no na, rau qhov has tas kuv tsis kheev pum na, kuv tsis kheev paub na yom. Peb xab maim hov los yeej tsis muaj tham hluas nraug tej le hov hab os, tsuas yog has tas nyob nyob tsuj tsawg le no ib tug xwb yom. Ces sawv dlawg kuj muab has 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 ces nploj lawm ces tsum lawm hab xwb no le ntawd xwb os. Ho kuv kheev pum no mas thaum peb nyob rau yav toj sab hov na yom, mas xws le muaj thab ham lauj, tam luaj tej hov na yom, puab tuaj moog ua hauj lwm lauj, ua kaam lauj nyob rau cov peb saab npab nooj na. tej hov ces piv xam tas tus puav thaj ham los yog tam luaj tej hov los nrug peb has lug tej li hov yom. Los nrug peb has lug tham pem los pav pem tej li hov ces peb kuj noog has tas ua li puab puas muaj quas puj no, puab has tas puab tsis muaj quas puj lawm no na yom. Ces has tas yog cov ho tsis muaj, ces cov nuav mas yog cov ib yam nub nyoog li peb 40 xyoo tej li hov yom. Puab has tas yuav quas puj hab kawg tab sis tej tug ces muaj ib tug ob tug me nyuam, ces yog quas puj ua hluas nkauj no yom, quas puj tham tham hluas nraug hab nyam nyam ua si, haus dlej haus cawv, moog tsev teeb lab teeb ntsuab tej li hov ces zoo nkaus li lub neej tsis tsheej ces has li muab nyag nyob nyag lawm no na yom. Ho tej tug ces has tas tog tsis yuav quas puj lawm los cov quas puj nyam nyam ntaus phaib no na yom. Nyam nyam ntaus phaib hab lib lib phaib heev no na, ua si ntaus phaib tej li hov ces zoo nkaus li kws lub neej tsis tsheej no na, lub neej tsis tsheej ces xa li tsis yuav lawm ces tsis nyob ua ke lawm no na yom. Es ho tau muab sib tso nyag nyob nyag lawm no na, has li ntawd ces yug kuj tsis ntseeg na. Yug xav tas txiv neej ces puab xav tham hluas nkauj ces xav kom tau has lug rau hluas nkauj ces puab lam ua txuj dlaag kom es hluas nkauj kam has lug rau puab xwb no na yom. Yug kuj xav li ntawd hab yug kuj tsis nco qab ntseeg li na. Yeej tsis ntseeg li hab yug xav has tas zoo li peb Hmoob es ib sim neej yog koj muaj kag lub npe, nub twg koj yuav quas yawg nub ntawd moog lawm es luag tej tuaj yuav koj raws kev raws cai lawm ces nub ntawd moog ces koj yeej yog luag puj luag sev lawm na yom. Es koj zij ncaug ntxi muag rau leej twg tsis tau, lwm tug hluas nraug lwm tug txiv neej tsis tau lawm na. Ces koj tseem ib nyuag zij ncaug ntxi muag rau leej twg ces koj yuav tau plaub no na yom. Has li ntawd xwb os ces peb ib sim neej peb mus yuav quas yawg tawm rooj plaws mus yuav quas yawg lawm ces peb tsis ua teg qaij taw ntxeev, tsis zij ncaug ntxi muag rau leej twg lawm no na. Ces nyob rau huv yug lub sab yug tsis ntseeg na. Yug tsis ntseeg cov txiv neej Nplog hov has na yom. Ces yog li ntawd no ces lug moog rau naj nub tam sim no na. Naj nub tam sim no ces xws li kws peb tuaj nyob nyob ua hauj lwm li no na yom, ces yug mam li paub hab pum tau has tas o thaum ua cov txiv neej Nplog puab hov na yom, puab has li ntawd peb tsis ntseeg tab sis tsam no muaj tseeb os no na yom. Rau qhov has tas cov quas puj Nplog kws tuaj peb ua hauj lwm no na yom, cov hluas nkauj mas tsis has na, puab muaj cai ua si na yom, li puab lub sab xav os, li puab lub sab nyam es puab kav tsij ua si kom txaus li nub ces puab yuav quas yawg lawm ces tsis paub tod lawm yom. Tab sis mas has txug ntawm peb cov nam tsev Nplog na, cov es muaj ob tug me nyuam peb tug me nyuam los ib tug me nyuam tej li hov na, mas puab muaj quas yawg lawm os yom, puab yeej muaj quas yawg no tab sis puab ua si heev li os. Puab ua si heev li na yom, rau qhov has tas tsis yog has tas yug moog xwj luag es yug moog noog luag kom paub na. Puab yeej qha puab yom, puab yeej has tas puab nyam ua si no na. Es yug has tas es koj twb muaj quas yawg no los puab has tas tsis khe yom, quas yawg los quas yawg yeej nyob quas yawg xuaj quas yawg ho yug los yeej ua si xuaj yug hab. Yug xav moog tom twg ces moog hab yug yeej muaj ib co phooj ywg coob coob tsis has phooj ywg txiv neej quas puj yom. Ces hnub twg yug xav moog nrug tus phooj ywg twg los moog xwb na. Ces yeej tham hluas nraug li na yom, yeej tham hluas nraug hab yeej hu tej hluas nraug ces moog tham hluas nraug li hov lawm xwb os. Ces moog ua si tsis has moog tsev teeb lab teeb ntsuab los yog has tas moog ua si rau tshaav noj tshaav haus los, los yog sib yaum moog noj mov los, tej li hov los puab yeej muaj puab ib co es hluas nraug li hov li na. Ib qho li ntawd ib qho tuaj ces puab nyam ua phaib heev li os. Puab ua phaib heev tsis has cov nam tsev es zoo nkaus kuv paub ces yuav luag txhua tug li os. Tsis has tus laug tus hluas li puab cov quas puj Nplog es puab tiv phaib tag tag yom. Rau qhov Nplog txuj kev cai no ces thaum ib tug es nam tsev los yog ib tug nyab twg lug su na, twg lug su es lug su es tau me nyuam muag lab nyob nruab hlis na, mas peb Hmoob no mas peb nyob peb tag kig xwb os, peb tag kig ces hu plig ces tsum lawm xwb na yom. Ces tsis nyob lawm xwb ua li hov ces peb Hmoob tsis moog ntaus phaib zuv hab os. Yog has tas tus tuab neeg tuag es muaj nteeg tej li hov no ces puab xa moog ntaus phaib me ntsis cov txiv neej li hov xwb na. Ho kuv pum Nplog ces puab ntaus phaib heev rau thaum es ib tug quas puj nam tsev lug tau muag lab ces puab moog zuv ib lub hlis hov na. Ces tej txheeb tej ze tej phooj tej ywg tuaj nrug ntaus phaib, tuaj nrug zuv tus nam tsev kws tau muag lab hov na, ces puab yeej ntaus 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 phaib coom puv ib hlis li os. Ces puab tiv heev li hov no ces cov quas puj Nplog puab nyam ntaus phaib heev na, puab ntaus phaib tsis yog ntaus phaib ua si os, puab ntaus phaib yuav nyaj na yom. Mas tej tug ces poob tsheej xya yim xees, poob tsheej peb plaub xees, ib ob lab hov ces yeej quaj quaj quaj, tej tug ces puab poob tej zag ces nto 20 lab 10 lab li no yom, qhov no puab tham puab rau yug noog na. Mas tsis has tug laug tug hluas, tsis has tug ib tug miv nyuas, yog ob tug miv nyuas peb tug miv nyuas li los puab mas nyam tag tag li os. Es ntaus phaib ces piv xam tas tag kig tuaj ces sab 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 ua tsis tag hauj lwm ces yug has tas cas es sab ua luaj li, ua tsis tag hauj lwm li, yog tsis tau pw los ua cas no ces puab mam li qha has tas yog puab ntaus phaib na yom, puab ntaus phaib puab sab heev li no na. Ho tej thaum no ces has tas yog moog ua si no na yom, tawm plawg nuav lawm ces moog ua si ib qho dlhau ib qho, moog ua si ib qho dlhau ib qho, nrug tug tod tug peg lawm ces kaj ntug twb tsis tau lug pw na yom, ces tej thaum ces 4 moos kaj ntug mam lug pw, tej thaum ces 2 moos kaj ntug mam lug pw na. Yug has tas ua paab hlub tag tag li os, sab tag tag yom. Cas puab yuav keej ua luaj li na, kuv has li ntawd na, cas puab yuav keej ua luaj li qhov na yug na, es yug ua hauj lwm es yug tseem tuaj nyob OT na, overtime tuab si es yug rau sab ua es yug 9 moos 30, 9 moos 40 xwb ces yug dlha moog pw na yom. Es yug mus pw puas tau lub sij hawm ho tag kis yuav sawv rov qab tuaj ua hauj lwm, yug rov qab nyob overtime dlua xwb na. Es yug twb hnov yug sab na, es yug twb hnov yug sab hab yug lub xeem has tas tsis tau su li na. Es cas puab cov hov keej tag npaum na, kuv tsis keej li puab, yog kuv keej li puab no tej zag zoo hab yom, tab sis kuv tsis keej na, kuv tsis keej li hov ces hub xwm has tas peb tsis keej li hov na. Peb yog ib co na es peb tsis keej li puab cov hov tag tag li os, ces peb yeej ua hauj lwm raws sij hawm hab peb moog pw raws sij hawm raws caij raws nyoog xwb yom, ces zoo nkaus li kws pum puab mas keej tag tag hab puab xuj tag tag li os. Cov nam tsev Nplog tsis has tug twg li yeej coj ib yam nkaus li, qhov nuav tsis yog saib tsis taug puab, los yog yuav muab puab has qhov tsis zoo na, muab tham rau peb sawv dlawg ua kev paub has tas mej leej twg pum cov nam tsev Moob twg zoo li ntawd hab, mej leej twg pum ib co nam tsev Nplog twg zoo li ntawd hab na yom, mej ho sau ntawv qha kuv hab seb has tas qhov nuav qhov nuav yeej muaj li nuav hab, peb yeej kheev pum lug yeej muaj li ntawd no hab seb yom. Rau qhov kuv pum mas kuv xav has tas nwg yog ib qho tsis zoo os, nwg yog ib qho tsis zoo, rau qhov has tas peb yog ib tug quas puj lawm ces peb tsis txhob moog ua tej yam txawv txawv li hov na yom, es tsuas hnov lub pob ntseg nov luag has xwb na es yug tsis ntseeg na. Yug xav tas cas tej txiv neej hov lam has xwb, puab tej quas puj nim zoo li ntawd yom, rau qhov peb yog ib tug nam tsev ces peb muaj nab thib tu miv tub miv nyuas ua noj ua haus nyob hauv lub vaj lub tsev, noog lug hwm peb tug quas yawg, hlub peb tug quas yawg, tej miv tub miv nyuas, tej nam tej txiv, kwv tij neej tsaa suav dlawg hab peb ua kom peb yog ib tug nam tsev zoo tshaj plawg hab kom peb tau ib lub neej zoo, los yog ua qhov zoo rau teb chaws qhuas xwb na yom. Peb tsis xav ua tej qho es kom luag xa lw moog rau qhov tsis zoo, hab luag has ntsoov yug yog ib co nam quav phaib quav npiab, ua si moog ntuj teb taag mo lawm taag le tsis lug vaj lug tsev na yom. Es kuv xav has tas cas puab cov no ua nam tsev yuav ua yooj yim tag npaum li na yom, tsis nyuab li los ua cas, cas kev yuav ua ib tug nam tsev nyuab tag npaum ne yom no na. Es yuav ua nam tsev nyuab tag npaum, cas puab cov hov ua nam tsev yuav ua yooj yim tshaj kev qe hab na no na yom. Ces tej co ces yeej ua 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 sib nrauj taag li lawm hab os, ces tej co ces kuj ua ua ces kuj lub neej zoo lawm hab los kuj muaj hab. Tej co ces koj ntev kuv, kuv ntev koj ces puab yeej lam ua neej li lawm hab os yom. Tej tug no ces cia li sib nrauj taag li lawm hab no. Sib nrauj sib tso taag ces puab cia li moog yuav quas yawg tshab moog tham hluas nraug tshab li lawm hab os, nws zoo li ntawd hab na. Es kuv muab lug pov pav ib plag li no rau peb sawv dlawg tau mloog es yog ib qho txawv txawv kuv pum kawg hab yom. Kuv tsis xav txug has tas ntshe yuav zoo li ntawd no na, yog ib qho txawv txawv ntawm kuv xav li muab lug pav khaws ca rau peb tau mloog has tas yus mus nyob rau qhov no qhov tod nws muaj qee yam ntau yam ntau tsav txawv txawv tsis zoo ib yam li. Tab sis txawm li cas los tsuav yus tus kheej xob moog ntshaw luag, xob moog caum luag, xob moog nyam ua li luag ua, xob moog coj li luag coj ces yog ib qho zoo na yom. Yus paub has tas qhov no yog qhov tsis zoo, es yus yuav muab tshem moog na, yus muab tshem moog yus tsis moog coj li hov na yom, es yus xav li yuav yog neeg zoo hab. Es yog leej twg ho hnov kuv cov lug nuav, kuv daim video nuav no los kuv cov viv ncaug cov nam hluas tej lub lam sawv dlawg los txhob xav tas ub yog li peb moog sim hab sub no na yom, txhob li ntawd. Yus yog ib tug nam tsev zoo, ib tug ntxhais zoo, yus yeej tsis xa plag txuj kev ua loj leeb, txuj kev ua si, ua lag ua tau, txuj kev ntaus phaib, quav dlej quav cawv, yus xav yog ib tug ntxhais zoo, ib tug nyab zoo yom. Es txawj haus los yog muaj qhua muaj phooj muaj ywg nyam haus los kuj haus tsis ua cas, tab sis haus taag paub has tas haus taag lawm yus yuav moog vaj moog tsev moog hauj lwm, yus ncu ntsoov yog ib tug ntxhais ib tug nam tsev li hov li qhov qub no na yom. Es kev lom zem ces xab maim nuav ces lub nplaj teb dlav dlaav hab, kev dlawv dlaav li lawm ces yuav ua li caag los xij nyob rau ntawm nyag tus kheej, tab sis ncu qab ntsoov nyag tus kheej tas koj tseem yog leej twg kuv yog leej twg no na. Txhob ua li kws kuv pum peb cov phooj ywg Nplog no lawm ntuj teb tag hmo, caum has tas 4 5 moos mam lug pw, pw tuaj xob moos ces tuaj ua hauj lwm xwb no ces tuaj ces sab tag tag li. Pum zoo nkaus nws twb yuav luag ua paa ib pas tsis cog ib pas li lawm, yog thev xwb no na, thev ua hauj lwm xwb li ntawd na ces yog ib qho sab kawg na hab. Kuv muab pav rau sawv dlawg tau noog ua kev kawm los yog kev paub li hov xwb. Es yog kuv ho has qhov twg dlhau los kuv cov phooj ywg mej cov kws noog mej ho zaam txim pub rau kuv, es mej txhob xav li caag rau kuv hab yom. Yog qhov twg kuv ho tham tau yog luag los peb lam noog luag caij nyoog xwb. Kuv ua tsaug mej lub sij hawm koom kuv thaum pib rau txug thaum xaus, peb mam sib ntsib dua na. Bye.